Haʻaheo no ke wā. Papa o Lena. Aina hau aku no no akana lau o Heneri to e loli. Nui nā inoa Nui. o nā poʻe hoʻoholo. Nui nā poʻe hou ai no me ko lako ko pe la pe la. Kanake. Ke ke wale ho me ke kanake ai kai kamine. So ai pakiko aku nei wau kanake o le kau. Maikaʻi nō wau. Pau ka haʻalele ʻoe? Ah, liʻiliʻi wale nō. ʻO Emma Keohokalole koʻu inoa. Aia au ma Kaneʻohe e noho nei. Ua noho au ma laila mai koʻu wā liʻiliʻi a hiki kēia manawa, kanaka, 88 makahiki. Tahiti pū nō me te aloha, aloha ē, aloha ē, ʻano ai te aloha. ʻAnoʻai ke aloha e nā hoa makamaka e nānā mai nei iā mākou nei ma Mānaleo. Aloha nui loa kākou. ʻO ka lā ʻelima kēia o Nowemapa makahiki 2002. Ua hiki mai nei mākou a like me ka maʻamau ma ko mākou keʻena a, a e walaʻau me ʻoukou a nanea nō hoʻi a kekahi me kekahi. Makemake wau e hoʻomaka me ka hoʻolauna ʻana i koʻu hoa hana kolohe ʻo ia hoʻi ʻo Kumu Mele Pei. ʻAe, aloha mai kākou e nā hoa. Mahalo i ke kipa ʻana mai iā mākou i kēia ahiahi, a e walea, e nanea hoʻi i ka hoʻolohe ʻana i ka walaʻau, ka ʻōlelo ʻana o ka ʻōlelo makuahine o kēia ʻāina. A mai poina ʻo kēia ke kani ola o kēia polokalamu ʻo Mānaleo. No laila, e ʻoluʻolu e kelepona mai inā he manaʻo paha, he nīnau paha, he aha lā. A ma hope paha ka hōʻike hou ʻana mai kelepona no ka mea, he mea hōʻike hou nō hoʻi. A mahalo kēia hui ʻana o kākou i kēia ahiahi. A hiki iā ʻoe ke hoʻolauna i ko kākou kupuna? ʻAe, hiki nō e kupuna. Aloha mai, pehea ʻoe i kēia ahiahi? Maikaʻi, maikaʻi. ʻAe, aloha mai. Pehea ʻolua? ʻAe, kolohe wau. ʻAe, ke ulua nei. Hiki, hiki nō wau kēnā. ʻO ia nō, ʻo ia nō. Pololei, pololei. No laila, pehea e, e hoʻomākaukau ana ʻoe no ka hele ʻana, ʻeā? ʻAe. A ma mua paha o ko kākou a, walaʻau kamaʻilio ʻana, hiki paha iā ʻoe ke, ke pule na kākou? Hiki. ʻAe. E pule kākou. E ko mākou Makua loa o ka lani. Mahalo iā ʻoe e ke Akua i ka mālama ʻana iā mākou i kēia pule. Hāʻawi ʻoe iā mākou i nā olakino me nā mea maikaʻi loa. Mahalo no ko mākou ʻohana. Mahalo no Hailama me Melelani nei and me nā lima kōkua ma neʻi. Mahalo iā lākou. ʻO ʻoe pū me mākou kēia pō and hāʻawi mai iā mākou i ka mea maikaʻi e hiki mākou e kūkākūkā i nā mea kahiko mua. Koʻu pule kēia i loko o ka inoa o kou, i loko o kou inoa ʻo Iesū Kristo. ʻAmene. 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 Makemake wau e kono iā ʻoukou e kelepona mai, akā ʻaʻole hiki iaʻu ke ʻike i ka helu kelepona no ka mea ua hoʻohuli ʻo Bonnie i ka TV ʻaʻole hiki iaʻu ke nānā i ka i ka helu kelepona. No laila, maliʻa paha e kau ana, kau ʻia ana ka helu kelepona i hiki iaʻu a, a, kēia manawa, eia nō, 8 3 4 2 8 6, 8 3 4 2 8 6. He kono kēia iā ʻoukou e kelepona mai a e walaʻau pū me mākou nei a ua pono, pono e hele mai kekahi mau hoa, hoa kipa kēia lā Eia naʻe, ʻaʻole nō i mākaukau kahi puke, a hele nō ana lākou i Malaki paha e hoʻolauna i kēia puke me kākou, mākou nei. No laila, aloha nui loa iā ʻoukou a pau. A like me kā Mele i nīnau mua aku iā ʻoe i. pili ana i ka hele ʻana i Aotearoa. Hiki paha iā ʻoe ke walaʻau no kou hele ʻana, kou makamua kēia? Makamua kou hele ʻana? Oh, maikaʻi kēnā manawa. Hele mākou, noho mākou ma laila no ʻekolu pule. And hele mākou i nā wahi a pau, ʻaʻole noho mākou ma ka hōkele, ma ka vana. Ua lawe mākou ʻelua vana and hiamoe ma ka vana and nā lā a pau hele i kēia pāka and hōʻea mai ma ka hola ʻeiwa kekahi manawa. A laila, hele ʻauʻau, kuke nā meaʻai and hiamoe. Ma hea ʻoukou i hiamoe ai? Ma kēnā pāka like pū me ka me Kaleponi loaʻa kēnā koa. Oh, loaʻa no nā he he ʻano kahua no nā kaʻawane e e pāka a hiki ke hiamoe ma laila. ʻAe. Yeah. And um, noho mākou like pū me kēnā and nā lā a pau hele i ʻō i ʻaneʻi and mm. kekahi pāka ʻokoʻa nā wā a pau. ʻAʻole mākou i noho i hoʻokahi pāka lōʻihi loa. No laila, ʻo kēia, kēia huakaʻi mua ma laila, he, he mea hoʻomākaʻikaʻi wale nō? He, ʻAe, he... ʻae. Hele ma, um, ʻumi o mākou i hele, oh. and um, ka, ka mākou papa hīmeni ma ka hale pule, yeah. Oh, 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 oh. And hele mākou, and kala mai, hīmeni mākou i loko ku, uh, i ko mākou um, hale pule a pau, oh. ka Seventh Day Adventist. Mm. Oh, oh. Oh, ma laila, e kipa aku i ia mau. Loaʻa ka hoʻomana pōʻano ma laila, ma Aotearoa. Nui loa. Oh. Nui loa. And ʻoluʻolu lākou. Oh, maikaʻi. So, and um, then um, noho mākou ma laila no ʻekolu pule, hoʻokahi pule hele mākou i um, Fiji. Oh. Noho mākou ma Fiji. Ma mua, ʻai ʻia nā kānaka ma laila. Pololei. Akā, ʻaʻohe o ʻoukou pilikia ke noho ma laila. ʻAʻole. Maikaʻi. Maikaʻi lākou. Like me Molokaʻi, a? ʻAi kanaka. ʻAi papaʻi mākou. Oh, akahele kēlā ʻohana papaʻi. No, maikaʻi loa ko mākou hele ʻana. Oh, maikaʻi. Yeah. A laila ʻo kēia ka manawa ʻelua i Noemapa, ʻeā, i ʻelua pule e hele ana ʻoe me, me kekahi o nā kumu o Kamakau? Kamakau. Oh, maikaʻi. ʻEhia o ʻoukou e hele ai? ʻEiwa kēia manawa. Maikaʻi. Yeah. A he aha ke kumu o kēia huakaʻi? No kekahi hālāwai ʻo WISPI. Witsby? Wipsy. Wipsy, Wipsy, yeah, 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 ʻo ia nō. Kekahi e kēnā Wipsy. So, no kēnā. Hālāwai ana ʻoukou me nā, me nā kula like me kā ʻoukou kula? Lohe wau me kēnā, ʻaʻole wau, ʻaʻole wau maopopo. A, a e hana ana ʻoe kahi hōʻikeʻike? ʻAʻole wau. ʻAʻole wau. No ka mea, kekahi manawa, hele mai ka, hele aku ka poʻe Hawaiʻi i kēia ʻano hālāwai a loaʻa kahi hōʻikeʻike. Well, manaʻolana hana ana kekahi poʻe but ʻaʻole wau ma ʻike yeah. Kuʻu mua e hele ana i kēia ʻano hālāwai. Kēia ʻano, yeah. Hula ana ʻoukou? Hīmeni, ʻaʻole. Yeah, ua ʻōlelo lākou pono mākou e hoʻāʻo i kekahi mele, ʻaʻole wau ʻike. But ʻaʻole ma kēia hālāwai ma WIPSI, i ko ʻoukou kipa ʻana i nā kula, he aha kā lākou mea? Kula kaiapuni ma ʻaneʻi, kula kaupapa paha, ʻo ia ko lākou ʻano kula ʻōlelo Maori, a. So i ko ʻoukou kipa ʻana ma laila e, e hana ʻAʻole wau maopopo nā he aha ka mea, you know. Lohe wau nui nā kanaka e hele ana. Pēlā nō me kekahi o nā Kamehameha hele ana lākou. He mau. Hahai wale wau. Ua hoihoi wau e hele, akā, ma muli o ka nui lehulehu ka poʻe hele ana, kahi manawa, paʻa nō nā hana a pau a ʻaʻole, ua hele wau i ka mea ma Nū Mekiko. 12 makahiki ona pēlā. Oh, loaʻa kahi hoa ma ke kelepona. Oh, maikaʻi. Aloha. Aloha nō, aloha kākou, Hey, Nikala Nicholas. Schweitzer kēia, pehea ʻoukou i kēia Hiki nō, leʻaleʻa kēlā hulahula o ka poʻe Kelemānia ma ka hōkele Ala Moana. Pololei, pololei. Pololei. Ua hele, ua hele wau i nā pō a pau, koe ka Pōʻaono. E hiki nō. Maikaʻi. Leʻaleʻa nō. He nīnau kaʻu no um, McGuire Wahine. ʻAe. Uh, ua hele ʻoe i Fiji, hele ʻoukou i Fiji, ha, me ka, me ka, um, ka poʻe hīmeni, a me ma hope, aia i hea hele ʻoukou? Um, ma Oh sugars. Um, Tonga paha? ʻAʻole, um, what's the capital? Ka, ka, Kamoa, Kamoa? ʻAʻole, i Fiji. I Fiji. Hele mākou i Fiji. Noho mākou ma laila no hoʻokahi pule. ʻO ia? ʻAe, ma Suva. Suva. Ma Suva. Ah. Suva. Ma, And um, Ma kēnā wahi mua ka. Nandi paha. Yeah. Ma Nandi. ʻAe. Noho mākou ma laila no ʻelua lā. ʻAe. And then hele i Fiji, um, Suva. Ho, mamao, mamao loa kēnā wahi. Mamao. Yeah. ʻAe, hiki nō. Hiki nō. No laila, ua hele ʻoe e like me kou kupuna kaulana ʻo James McGuire, no ka mea, ua hele ʻo ia me ka Mōʻī Wahine Kapiolani a me ke Aliʻi Wahine Liliʻuokalani i Lānana, ʻae? ʻAe. Um, ʻo James McGuire. Hiki nō. Ka ʻana, ʻana ʻAnakala. ʻAnakala kēnā no kuʻu kāne. ʻO ia. ʻAe. Oh. Ka, kona pāpā me ʻAnakala James. ʻO ia. Mau kaikunāne. Kaikua. Hiki nō. No ka mea, ua kākau ʻo ia i kekahi puke kaulana pili ana i kēlā huakaʻi. ʻAe, ʻae. A ua um, heluhelu, heluhelu wau me um, kaʻu mau haumāna i kēlā puke ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Oh, maikaʻi. Ma ke Kulanui o Hawaiʻi. Oh, maikaʻi. Maikaʻi loa. ʻAe, i ka papa uh, kapa ʻia ʻo LLAR 371, ka poʻe mai Europa mai ma ka Moana Pākīpika. Mm. Uh, ma ka, aʻo ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAe, hiki nō. Oh, kāu papa. Kekahi, ke, aia kekahi ʻāpana ma ka ʻōlelo haole a me kekahi ʻāpana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mm. Wow, hoihoi. Maikaʻi kēnā. Mau nō, mau nō kēnā papa? Pehea? Mau nō kēnā papa? ʻAe, i kēia, i kēia manawa. Maikaʻi, maikaʻi ke loaʻa kēia ʻano mau papa ma ke ahiahi. Hiki iā mākou nā kumu e hana paʻa nei ke komo. Yeah, maikaʻi kēnā. Polo no ka mea i kēia manawa aia kēlā papa ma ke kakahiaka. Yeah, ʻo ia nō. A inā, inā mālama ʻoe i kāu mau papa ma ke ahiahi, ʻaʻole ʻoe pono e ala kakahiaka nui. ʻAe, hiki nō, akā, hele ana au i Europa no kekahi sabbatical i kēia makahiki e aʻe, akā ma hope, i koʻu hoʻi mai i Hawaiʻi, hoʻi hou mai i Hawaiʻi, hiki iaʻu ke ke hāʻawi i kēlā papa i ke ahiahi paha. Oh, maikaʻi. No laila, i hea ana ʻoe i kēia mahina aʻe? He aha? I hea ana ʻoe i kēia makahiki, a ka mahina aʻe, kēia mahina aʻe? A i kēia, ma, ma Kulika. Hele au i Kulika, i kuʻu one hānau ma Koikilani. Oh. No ka mea, makemake wau e kākau i kekahi puke ma ka ʻōlelo Hawaiʻi e pili ana i ka poʻe haole i kākoʻo i ka Mōʻī Wahine a me ka poʻe Hawaiʻi like me Gulick a me Eisenberg a me kekahi mea ʻē aʻe. Oh, hoihoi. Ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Maikaʻi, maikaʻi loa. No laila, nui koʻu hauʻoli, mahalo nui iā ʻoukou no ka mea he mea maikaʻi kēia polokomu. Ua he mea maikaʻi kou kelepona mau. Pololei, pololei. Mahalo. Mahalo nui. Mahalo. ʻAe, Malama mahalo pono nui. ʻoukou. ʻAe, ʻAui aloha hou. nō, a hui hou nō. Maikaʻi. Kēnā James McGuire. Ua haʻi aku au i ka moʻolelo i kaʻu poʻe haumāna a kēia pule iho nei, a no ka mea, a ua aʻo lākou pili ana i ka ʻIulani, makahiki ʻehā paha. Pehea wau i, oh, ua hōʻike aku wau kahi wikiō pili ana iā Kaʻiulani. No laila, ma muli o kēlā wikiō, ua koi wau iā lākou e haku 15 māmala ʻōlelo me ke kāhulu pepeke. ʻO ia nō, ʻo ia nō. Pēlā aku. Nā mea hoʻomaʻamaʻa a nā lula. Mm -hmm. Ma hope o kēnā, ua haʻi aku wau iā lākou ka moʻolelo pili ana iā James McGuire. Uh, uh, ua makemake ʻo Kapiʻolani i muʻumuʻu nani i ʻoi aku ʻoi aku ka nani ma mua o nā mōʻī wahine a pau hele ana i ka Iupileo uh, o Victoria. Mm -hmm. uh, no laila, ua, ua haʻi aku ʻo mea James McGuire, ah, hiki iaʻu, maopopo iaʻu ka hana. Hana, hana, e hana ʻia ana kahi muʻumuʻu, hana ʻia me ka hulu, eh? O ka pīkake. Oh, ʻo ia ka mea. No laila, ʻōlelo ʻo ka, Kapiʻolani, oh, maikaʻi kēnā, akā pehea e loaʻa ai iā kākou kēnā mau pīkake, manu pīkake? ʻŌlelo ʻo McGuire, ah, leave it up to me. no laila, ua hele aku ʻo ia i ʻo ia nei, kāna, hai kahi mau hōʻailona pepa hoʻolaha, kahi mau hōʻailona uh, no ka no ka haʻi ʻana i ka poʻe lawe mai kā lākou manu pīkake i, i ke kahua o ka ʻIolani Palace. Um, mai, uh, mai uh, Auntie Jenny Wilson mai kēia moʻolelo. ʻŌlelo ʻo ia, no ka mea, ʻo ke, ʻo kāna manu punahele ponoʻī ka mea i lawe ʻia. ʻO ia ke kumu, ua ʻeha ʻo ia, he kaikamahine wale nō ʻo ia kēlā manawa, ua lawe ʻia aku kāna wahi uh, manu. Uh, no laila, ʻōlelo ʻia, hele mai, kekahi poʻe, ʻaʻole lākou helu, ʻaʻole lākou i nānā i ka pelaha. No laila, ua hele kino ʻo Kimo McGuire i ka hale kekahi o nā kānaka me ka ʻōlelo, ʻO kēnā mau manu, a pakalaki lākou. No ka, inā kākaʻi aku, hiki ke ʻike nā maka he nui, he kiapolō kēnā. No laila, ke ʻano ka poʻe Hawaiʻi, hilinaʻi lākou. Ke kanaka, akamai ʻo ia. No laila, ʻōlelo lākou, ʻO, he aha lā kā kākou hana? Oh, ʻaʻole pilikia. Wahi a Kimo, naʻu e mālama. Mame puka ka mōʻī wahine me ia, me ia lole. A pehea lā inā pololei nō kēnā moʻolelo, ʻo ia ka mea i haʻi ʻia e, e um, Jenny Wilson. Wahi āna, ua lawe ʻia kāna, kāna manu. Mea punahele. Uh, e, yeah, kāna punahele i kēnā. ʻIke ʻoe ka kiʻi o ka aliʻi wahine ma Hale Aliʻi yeah, i, lu, i luna. Nani kēnā. Um, Kohu mea, ʻaʻole la kēnā hulu, ka hulu pikake. Well, ua loaʻa nō kēnā, ai, ai nō kahi mahele wale. Mahele, yeah. He, he mahele ia. Yeah, um, ʻaʻole ka mea holoʻokoʻa. Yeah, ʻaʻole ka mea holoʻokoʻa. Ma ka pāʻū paha. Mm, ma ka pā. Ma ke ao, ʻaʻole wau ʻike he aha ka inoa yeah. kēia wahi. Akā naʻe, um, noʻonoʻo ʻoe, inā hana ʻoe i lei humu papa, mm. Mm, hum, inā humu papa, humu yeah, hana. Yeah. Lōʻihi ia ka hana ʻana no kēia. Pehea me kēia ka nui, muʻumuʻu, hō! Yeah, ʻo ia nō. Nui paha ka poʻe i humuhumu, humuhumu aku i kēnā. A mau pauna kekahi a i nā. Ka, ka, kanaka i um, hana ʻia kēnā design mm -hmm. o ka mumuʻu, mm -hmm. nāna i hana kēnā kekahi. ʻAʻole nā manu he aliʻi paha. ʻAʻole maopopo. ʻAʻole maopopo. Ma nani nō, nani nō ʻike wau i kēlā kiʻi. Yeah. Ah, nani helu ʻekahi. ʻAʻole wau ʻike inā mau nō kēnā muʻumuʻu, malia paha ua pau. Akā, ua lohe wau ua hana hou ʻia kahi um, muʻumuʻu hou me kēnā e hōʻike aku ai ka. Akā, ua, he punahele nō hoʻi nā manu pīkake i ka Hawaiʻi. Yeah. Uh, pehea lā ʻo mea Kaʻiulani, mm -hmm. yeah? kāna manu kēnā, a ua, nāna nō i kapa aku kēnā uh, pua ma muli o ka, o kēnā manu, eh? Ka, Ia lohe wau nui kāna manu pīkake yeah. ma kona wahi mm. ma mua. Pehea lā, ʻaʻole wau i lohe no ka ʻai ʻia ʻana o ka manu pīkake. Pehea inā ʻai? Like me ka Pelehū. Pelehū paha. Yeah, ʻano nui ia kona kino. Hele paha kākou i, i uh, Mākaha. Nui ma laila a yeah. hiki ke hoʻāʻo. A i ʻole kēlā wahi o Waimea mā. A Honolulu Zoo paha lā. Yeah, well, yeah. Kokoke, eh? Yeah. Pūlehu paha. Yeah. Yeah. Hulihuli. Koʻala, koʻala moa. Yeah, koʻala moa, yeah, hiki nō. Lā 20 kēia mahina, hiki nō ke noi a hāʻawi aku. Uawa kēnā. Uawa paha. Uawa kēnā, yeah. Yeah, ʻāhiu. Akā naʻe, loaʻa ka imu ma Kamehameha, so hiki ke noi ʻia naʻe, hiki ke komo i loko. Pololei. Yeah. Yeah, ʻaʻole ʻōlelo iā lākou he pikake kēia. Yeah, inā mai, ʻaʻole ʻoe walaʻau pili ana kēlā, ʻono, ʻai ana, oh, ʻono kēia pelehū. Yeah. Oh, e like me kēlā mea manu ostrich eh, ka ʻokika, oh, kēlā manu ʻokika. Ua ʻai māua, ua ʻai ʻoe. ʻO ia paha. Ua ʻai wau ma mua. Aotearoa. Yeah, Ko yeah. hele ʻana. Yeah. E, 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 yeah, ua ʻai, ua ʻai ʻia. Ka manu ostrich. Yeah, ʻono. Me kēnā, me he pipi lā ke ʻai Yeah. aku. Yeah, ʻaʻole ʻono. ʻokoʻa, yeah, ʻono. ʻOno. ʻOno hoʻi. Mm. Ke hele a pololi nei. Yeah, ʻo ia nō. A no laila, uh, mākaukau, mākaukau kou hele ʻana ʻAe. kēia mahina, eh? Mm-hmm. A lā, lā Lā, ʻehia? lā 12, wait. 12. E, 22 kumalua. O, pehea ka lōʻihi o kou hele ʻana? Uh, ʻumi lā. Oh, Dekemapa hoʻi mai. Ka, Kemapa ʻelua. Mm. Oh, okay. Mm -hmm. Pōʻakahi. Mm -hmm. Pōʻakahi hoʻi mai. So, ka lā hoʻomaikaʻi aia ma laila. Mm. Mm. Yeah, ʻai ostrich ʻoe. Yeah, ʻono hoʻi. Hoʻāʻo. Uh, ua makemake wau e walaʻau, no ka mea, ua hele aku au i ka ʻaha paeʻāina o ka ʻAhahui Sivila Hawaiʻi kēlā mahina, kēlā pule aku nei. Mm, mm, mm. A ua, ua hū aʻe ka, ua hū aʻe ka maikaʻi o ia ʻaha. A maikaʻi ka, ka nui o nā mānaleo i hiki kino aku i ka ʻaha. A ua ʻike wau iā Kahu Sarah Ruiz, um, Tūtū, um, um, mea, Pele Hanoa. Mm. Ua ʻike wau iā Ike Kaʻaihue, Um, a kekahi mau hoa ʻōlelo Hawaiʻi, Malia Nobrega, Pikake Pelekai, nui nā hoa ʻōlelo Hawaiʻi i waena o mākou. Kekahi manawa, ua ʻo wau ka luna hoʻomalu o ka ke komite uh, nā mea Hawaiʻi. A ma ko mākou kū ʻana, hāʻawi ana i ka mākou hōʻike, ua kū aʻe wau ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, eh? A na Malia i kākoʻo, a ua hāpai aku au kēlā makahiki aku nei i ka manaʻo i waena o ka ke anaina nānā. Maikaʻi inā ma 25 makahiki, hiki ke hana ma mua o kēnā. Akā, hāʻawi wau iā lākou 25 makahiki, mālama hou ʻia ana kēia mau ʻaha ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. No laila, kēia makahiki, ua haʻi aku 24 makahiki e koe ai. A pēlā wale aku, pēlā wale aku, pēlā wale aku. No laila, pehea lā, mālama ʻia ana kēia mau ka ʻōlelo Hawaiʻi. Hiki i nā Hawaiʻi ke aʻo hou i kā lākou ʻōlelo Hawaiʻi ʻana. Um, ʻaʻohe mea pili ana i ka ʻōlelo Hawaiʻi kēia makahiki i, i hāpai ʻia aʻe. Koe ka mahalo, mahalo iā ʻŌiwi, mm. kēlā puke, mm -hmm. a me Ulukau. Loaʻa kahi pepa hoʻoholo, ka resolution, e mahalo aku ai iā ʻŌiwi me Ulu, Ulukau. No laila, pili kēlā i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Um, kekahi mau mea pili ana i ke kula o Nānākuli, mm. ʻaʻohe papa ʻōlelo Hawaiʻi kēia manawa, ua loaʻa kahi pepa hoʻoholo. No laila, ua haʻi aku au iā Mele, maikaʻi inā hana kākou i hui sivila ʻōlelo Hawaiʻi. Ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō kā kākou hana. A hana, ke, ke, ka mea maʻamau o nā hui sivila pili i nā ʻāina i hoʻokumu ʻia. No laila, ka hui sivila Hawaiʻi o Waiʻanae, mālama ʻoe i kāu mau hana no Waiʻanae. Lana i ka pono no Nānākuli, Kapolei, a pēlā wale aku a puni nā moku like ʻole. A hiki aku i Wakinekona DC, loaʻa kahi hui. A kēia makahiki, ua hoʻokumu hou ʻia kahi ʻahahui sivila ma Chicago. Oh. Kēia makahiki. Oh. Yeah. Uh, kekahi kupuna o mākou, o, uh, o kākou nei, o uh, Caroline Kaʻaʻa Haʻo, mm. kāna keikamahine, ʻo ia ka pelekikena. A he mānaleo ʻo Kupuna Haʻo ma mua me kākou. Ua hala ʻo ia. No laila, um, a eia hou kekahi mea ua, no, luʻuluʻu ka nui o nā Niʻihau i hala i kēia mahina. Yeah. Ua ʻike wau ma ka nūpepa ʻehā, a kekahi o uh, Emalia Licayan, uh, Mrs. Licayan, ua hala ʻo ia kona hoʻolewa ma ka, oh, e nehinei, mm. Pōʻalima. Akā, iaʻu e heluhelu ana i ka nūpepa, ua heluhelu wau no ʻelua kāne, He ʻōpiopio. Yeah. He ʻōpiopio. Kai 30. Ka ulia kaʻa. Ulia kaʻa. 34 paha a kekahi 20. Ka papa me ka ka. ʻAʻole, ʻohana keiki, yeah? ʻOhana keiki. ʻOhana keiki, ka kanahele. Yeah. Uh, ulia kaʻa ua mea yeah. piholo no ka, ma ka ʻaoʻao o ka pali. Yeah. E kaumaha kēnā uh, ka nui o nā Niʻihau a mm. e, e no haʻi mākou e hāʻawi ana i ke aloha i nā ʻohana uh, nele kēia poʻe mānaleo no Niʻihau i haʻalele iā mākou. Oh, aia nō ʻo Kaipo Kanahele kekahi ma laila, ma ka ʻaha. Oh, maikaʻi. He mānaleo ʻo ia. ʻO ia ka... E, pololei. ʻO ia ka um, kaikunāne, ke kaikunāne o Ipo. Oh, oh. Aha. Aia nō ʻo ia ma ka ʻaha. ʻO ia ka pelekikena o ka hui sivila um, Hawaiʻi o uh, Pearl Harbor. No laila, Pearl Harbor Hawaiian Civic Club, ʻo Kaipo ka pelekikena. Maikaʻi inā nānā ʻo ia i kēia a hiki ai ke kelepona, walaʻau i kona manaʻo no ka ʻaha. Maikaʻi nā komona Hawaiʻi a pau i kēia ʻano hui sivila no ka pono o ko kākou poʻe. Ua paio kālai manaʻo no ka pila Akaka. Hoʻokahi hola a ʻoi, ʻaneʻane ʻelua hola, akā ua hana ʻia me ka maikaʻi. Ka poʻe kākoʻo ma kekahi ʻaoʻao, ka poʻe kākoʻo ʻole ma kahi ʻaoʻao. Kū aʻe kēia kanaka, ʻekolu wale nō minuke i waiho ʻia no kēia. ʻEkolu minuke i waiho ʻia no ka kahi ʻaoʻao aʻe, no ke kūʻē. No laila, walaʻau a kūʻē. Kōkua, kūʻē. Kōkua, kūʻē. Me kēlā wale nō. ʻAneʻane ʻelua hola. Akā, ua maikaʻi nō. ʻAʻole lākou, ʻe, mea, hoʻo, you know, mea ʻoe a pēia, pēlā wale aku. Hana maikaʻi. Me ke aloha kekahi i kekahi. Maikaʻi kēnā. Maikaʻi kēnā. Ma ke koho ʻana, ua, ua, no, ua hoʻoholo e hoʻomau i kā mākou kōkua ʻana i kēia pila Akaka. A pololei, loaʻa nō nā hewa ma, ma waena o, ma, ma loko o kēia pila eia naʻe, ʻo ka manaʻo ma waena o ka ʻaha, no ka manawa, ʻo ia wale nō ka mea i loaʻa iā kākou. Akā kekahi poʻe ʻōlelo, ʻaʻole kēlā wale nō ka mea i loaʻa iā kākou. Nui nā alanui i hiki ai iā kākou ke kalaiwa, eia naʻe, ʻaʻole mākou koho e kalaiwa. A ʻike wau, maopopo, ʻike wau i nā ʻaoʻao ʻelua. Ua hiki mai nei kākou i ka hapalua. A no laila, hiki ke poʻe aʻe ke kelepona inā makemake. A mahalo aku i ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi. ʻO ia nō. ʻO ia kā kākou hana maʻamau i ka mālama ʻana i kēia uh, ki, mea polokalamu kīwī ʻo Mānaleo. a me nā ʻaha mānaleo. No laila, nui ka poʻe hele mai me ka ʻōlelo, ho, he aha lā kā ʻoukou hana me ka ʻahahui ʻōlelo Hawaiʻi? Uh, ka, ma, kā māua hana ʻo Mele, e huli ana i ka poʻe makemake e kōkua. Kēia manawa, uh, ua noʻonoʻo lākou, he aha lā kā ʻolua hana? A aia ʻoe ma ka papa alakaʻi me, me kākou kekahi. Eia, eia hoʻi, uh, kā kākou hana ma ka ʻahahui ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole hiki iā māua ke hana i nā hana a pau. A no kēia polokalamu nei, he laʻana kēia. Na māua e uku mai kā mākou waihona kālā. Mm. Inā loaʻa no ko mākou waihona mālama mea, mālama ko mākou waihona, na māua nō. No laila, mai ko mākou waihona kālā ponoʻī. No laila, ke paipai aku nei wau iā ʻoukou ka poʻe makemake e kōkua, i kōkua na mākou ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi. I hiki i kēia mau ʻano polokalamu ke hoʻomau, a inā lawa ke kālā, hiki ke loaʻa ka ʻaha mānaleo hou, hiki ke loaʻa hou ka ʻaha mānaleo. You know. No laila, kou manawa. Well, ʻo ka, po, ʻo ka pololei o kou manaʻo. ʻAno nui nā kānaka ʻōlelo Hawaiʻi i kēia mau lā. ʻAʻole nā, nā kūpuna, nā mānaleo, ʻaʻole nā keiki liʻiliʻi wale nō. Nui nā kānaka ma ke kula nui, ma ke kula kiʻekiʻe a pēlā aku i hiki ke hele mai a kōkua. ʻAʻohe kālā e hāʻawi aku, ʻo ke kōkua, ʻo ke aloha, ʻo ka ʻōlelo, lawa kūpono kēnā. Nui nā hana ʻē aʻe. Ua loaʻa ia mau mea o ka Pūnana Leo, ka ʻAha Pūnana Leo, maikaʻi loa hoʻi kēnā. Akā, no hea mai lākou? Ua hoʻokumu mua ʻia kēia ʻahahui, ma mua hoʻi o ia mau mea i kupu aʻe. Na ka poʻe o ka ʻahahui nō i hoʻokumu. ʻAe, pololei, A mahalo, ua heluhelu kou i ka, ka pāleo a Larry Kimura, ka leo Hawaiʻi. ʻAe, ʻae, ʻae. Ua ʻike wau ma o ka, ma, ma luna o kēnā pāleo. Na ke kula o Kamehameha i hoʻokumu. He māhele ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi ma lalo o Extension Education ma mua. ʻAʻole wau ʻike Ah, hoihoi kēnā. Ua loaʻa nō ma ka pepa, ma ka pāleo. No laila, ʻO ke kuleana o Kamehameha ia. ʻO ia hoʻi. ʻAkahi nō a ʻike ʻelua lā aku nei. Oh, maikaʻi. But ʻo ka mea nui inā, inā hiki ke loaʻa ke kōkua, lohe wau kekahi o ko kākou hoa ʻōlelo Hawaiʻi ʻōlelo mai, ah, he aha ka pono, he aha kā ʻoukou hana, a hele mai, kūkā me, me mākou. Hiki nō ke ʻike, nui ana ka hana i koe. ʻAʻole ʻoe hele mai a, a noi aku i kōkua inā loaʻa iā mākou ke kālā, ʻaʻole kēlā ka mea nui, hele mai kōkua iā, iā mākou. No kākou kēia, no kākou a pau kēia mea. ʻOi aʻe inā hiki ke loaʻa ke kōkua. A kēia polokalamu ʻo Mānaleo, ʻumi makahiki mākou i noho ai ma ʻaneʻi. No laila, mahalo i ka, i nā hana o mea hana a Kalani Akana, Mike Kinohi, a me Kupuna Kuahi Paula. A i ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi nō hoʻi, mālama i. A pēlā nō me nā kānaka ʻaʻole ʻōlelo i ka ʻōlelo Hawaiʻi e like me nā limahana o ia kahua o ʻōlelo. Mahalo, mahalo nui aku iā lākou. Yeah, Bonnie a me nā limahana ʻē aʻe. Me ke aloha o ko o ke kōkua ʻana iā mākou e hoʻomau i ia polokalamu waiwai o nā mānaleo i hiki ke hoʻolaha. Pono kākou, walaʻau nui kākou no Bonnie. Pono ʻo Bonnie e hele mai. Yeah, pono ʻo Bonnie e hele mai i hiki i nā kānaka ke ʻike ʻo wai ʻo Bonnie. Makemake wau hoʻolauna iā ʻoukou. Kēia Bonnie, hana, paʻahana ʻo ia ma, Nui kāna ma hana. ʻōlelo nei. ʻAe. A, ʻAe, ʻo, ʻo kēia ʻo Bonnie, Bonnie e, e, Murakami. hōʻike, ʻae, mahalo aku iā ia i, i, i kāna hana nui a me ke kōkua ʻana i nā, i nā keiki e, e mea e paʻi wikiō nei. So, mahalo ʻAe. aku iā ia. ʻae, me ke kula o Palanikona. ʻAe, pololei. ʻElima paha makahiki. ʻElima, Mākou ʻae. e, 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 ua ʻaʻole noho nei, akā, kōkua nei iā mākou. Me kā lākou kumu o mea, ʻAlohi. ʻAlohi, yeah, mahalo aku. No laila, i, ma muli o kēia mau kānaka kōkua, ua ea kākou kēia ʻano hana. A Don kekahi, ʻAe, ma ʻaneʻi, a ma mua o Junior. A nui nā kānaka. Dirego mā, yeah. Ke manaʻo au i ke aia. O, aia, paʻa ʻo ia i nā hana like ʻole. ʻAe. Yeah. Walaʻau wau me ia kekahi manawa. Nui kāna hana. Uh, no laila, hele ana ʻoe i Waipiʻo kēia pule. I Waipiʻo ana, ʻae, haʻalele ana mākou i ka ʻauinalā o ka Pōʻakolu. A noho ana ma ke kula o Kamehameha ma Keaʻau hoʻokahi pō. A hiamoe ana ma ka hale hoʻoikaika kino ma ke kula waena. A laila, Pōʻahā, mea i iho ana i ke awāwa o Waipiʻo. Noho ana ma laila ʻekolu lā. A ʻehā, ʻekolu pō, ʻehā lā, a laila haʻalele i ka Lāpule. So ka mea maikaʻi ma laila, nui ka hana e, e mea, e kūkulu hou, e hoʻoponopono i nā loʻi ma laila. So laki hoʻi, pōmaikaʻi ʻia mākou e, e, e hele ma laila a kōkua. A ʻo ka mea. Laki kēia pule ka Pōkāne, a? ʻO ia paha, ʻo ia paha, ʻaʻole wau nānā, akā, inā pēlā, a, maikaʻi nō. ʻAʻole wau ʻike me kolohe wale. Yeah. Hoʻomakaʻu ai nā haumāna. I nā, i, i, mea, e, ʻelua, ʻelua paha makahiki aku nei, ua, ua ʻike, ua hōʻike ʻia, he ʻāina ko Kamehameha ma laila, mm -hmm. a ke kula o Kamehameha, a ma kahakai o, o Waipiʻo. Maikaʻi inā kūkulu ʻia kahi hale. nānā kula e hele ma laila noho, a laila hiki ke mea piʻi aku i uka ma hope. Pololei. A pili i, i kēlā ʻaoʻao o ka heiau Pākaʻalana, mm. ua lilo, ua wāwahi ʻia e ka nalu nui, akā. E paepae hou ʻia ka pōhaku i paʻa maila ke kahua hale hou. ʻO ia nō hoʻi. Pilikia. Akā, ʻo ka, ʻo ka mea maikaʻi, uh, lawe ʻia nā haumāna ma laila i hiki iā lākou ke, ke hana lima. Uh, nā hana ma waho o ka papa. ʻAʻole hiki iā lākou ke haʻalele. No ka mea, ʻano pōʻeleʻele a i ka pō, ʻaʻole makemake e haʻalele i, i ka palena o ka hale, ʻeā? No laila. Ua hele mai ana ʻo Joe. Uh, yeah, he hopu ʻia. Haʻi wau iā lākou kēlā mea hoʻomakaʻu ma mua ka hele ʻana. A ʻo, ʻo ko lākou hana, hiki ke ʻike maka ʻia ka, ka hana maikaʻi i hana ʻia. A, a ma ʻO wai nā kumu hele ana me ʻoe? ʻO wau, ʻo mea, uh, Lehuanui Watanabe, ʻo ia kahi kumu hou, a pēlā nō me Kaimana Kong, ʻo ia kahi haumāna. ʻO lāua he mau haumāna a Kamehameha ma. A aia ʻo Kaimana Kong ma ka papa alakaʻi o ka ʻahahui. ʻAe, pololei, pololei, pololei. So mahalo, mahalo nui i ko lākou ʻae ʻoluʻolu e kōkua mai iaʻu. ʻEhia ʻoukou? A ʻo kākou a, ʻo mākou a pau he 20. So ʻumi, ma kahi o 17 haumāna. Ua maikaʻi, lawa, ua ʻano nui akā lawa kūpono no nā hana like ʻole. Yeah. So maikaʻi loa kēnā. Hiki lākou ke hoʻopau. Yeah. And ʻaʻole ka hana wale nō huikala mai. ʻAʻole ka, ka hana wale nō, a mea piʻi ana i uka e nānā i ka mm -hmm. wailele o Hiʻilawe. A, a maikaʻi, nani nō kēnā, ke hiki inā maikaʻi ke anilā. A he aha kāu hana ma ka lā 20 o kēia mahina nei? Ka lā 20, hoʻoulu ana kālā no ia mau huakaʻi, ʻeā, ma muli hoʻi o ka, ka liʻiliʻi o ke kōkua o ke kula. No laila, ua pono nā haumāna e hoʻoulu kālā ma kahi māhele o ko lākou puʻu kālā no ka hele ʻana i ia mau huakaʻi. And ʻaʻole hiki iā kākou ke advertise ma, ma ʻaneʻi ma ke, ma ka TV. Akā, ke hana ʻia nei ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a maopopo kekahi. Yeah, pololei, pololei. A, no laila, eia paha kahi hoa o ma ke kelepona. Ah, aloha. Aloha. Uh. Aloha nō. ʻAuē, hōʻemi paha kēlā kīwī? Nā maka? Yeah. Ah. Aloha. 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 Aloha nō. ʻO wai kēia? Nā maka? ʻAe. Ah. ʻEhia ou makahiki? ʻEono. ʻEiwa. ʻEono. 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 Oh, maikaʻi. Hele ʻoe i ke kula? ʻAe, ke kula kaiapuni. Ma hea? Kapaʻa. Oh, Kapaʻa Kauaʻi. ʻO ia Me koʻu peace group kumu kiʻi wau in the morning a me ʻo ia drop iaʻu ma ke kula. Oh, akā kēia manawa aia ʻoe ma Oʻahu nei? ʻAʻole. Ma Kapaʻa ʻoe kēia manawa? ʻAʻole ma Koloa. Koloa? ʻAe. Oh, lele kēia polokalamu i Kauaʻi? ʻAe. Oh, hoihoi, maliʻa paha hiki kekahi o nā niʻi ke nānā mai iā mākou. Maikaʻi. Oh, maikaʻi. Mahalo e nā maka. ʻO wai kou inoa hope? Park. Park. Ah, mahalo nui. A nui kāu hana ma ke kula? Maikaʻi. Oh, maikaʻi nō kāu hana. ʻAe. Oh, ʻO wai, ʻo wai kāu kumu? Kumu Lei Momi. O makemake ʻoe hana kahi shout out i kāu kumu? ʻAe. A hiki nō. ʻOluʻolu kāu mau kumu a pau loa? ʻAe. Oh, maikaʻi. Well, inā aia ʻoe ma Oʻahu nei, hiki iā ʻoe ke hele mai kipa iā mākou. ʻAe. Ma ka TV. Makemake ʻoe hele mai ma ka TV? He aha? Makemake ʻoe hele mai ma ka TV kekahi lā? ʻAe. Oh, hiki nō. Maikaʻi, a laila hiki i kou mau hoaaloha ke nānā iā ʻoe ma ka TV. ʻAe. ʻAe. He aha kou inoa? ʻO koʻu inoa ʻo Hailama, a ʻo kēia ʻo Kupuna McGuire. Aloha. A ʻo kēia ʻo Kumu Mele. ʻAe, aloha. ʻAe. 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 ʻO māua he mau kumu ma ke kula o Kamehameha, a ʻo Kupuna he kupuna ma ke kula o Manaiakalani, a Samuel Kamakau, Kalame. ʻAe. Ke kula o Kamakau. Oh, maikaʻi kēia hui ʻana. ʻO ʻoe wale nō ka mea ʻōlelo Hawaiʻi ma kou ʻohana? ʻAe. Oh, mahalo i kou pāpā nāna i, i kelepona nāu. ʻO wau pāʻani pō wāwae me koʻu ʻanakē. ʻO kēia lā? ʻAʻole. Ma before. Oh, ma mua. Ah, maikaʻi. Maikaʻi. Hāʻawi, hāʻawi aku i ko mākou aloha i kāu mau kumu. ʻAe. A haʻi, haʻi aku i kāu kumu, hāʻawi iā ʻoe ka helu ʻaikeu no ke kelepona ʻana mai. ʻAe. Hiki nō? Okay, aloha nō. Aloha, mahalo nui. Mahalo. ʻAe, aloha nō. Aloha. Hui hou nō. Maikaʻi. Wow. Maikaʻi. No laila, hiki ke, hiki ke ʻike ʻia kēia ma Kauaʻi. Yeah, loaʻa ma Molokaʻi. Molokaʻi oh, loaʻa kekahi. Ah, maikaʻi nō oh, kēnā. Manawa Oʻahu wale nō. No laila, aloha i ka poʻe o Kauaʻi. Oh, Kauaʻi, Molokaʻi kekahi. Eh, Kauaʻi, oh, Molokaʻi. Hauʻoli yeah. kēnā. Oh, maikaʻi. Mahalo aku i kēlā, kēlā ʻohana, kēlā pāpā e, e koi aku i kāna keiki e Mahalo iā ʻoe e ka pāpā. ʻAe, mahalo. Ua maikaʻi kēlā. ʻAe, ʻae, pololei, maikaʻi. You know, ʻaʻole wau noʻonoʻo nui e pili ana i ka nui o nā kānaka e ʻike i kēia polokalamu. Kekahi, he, he like, ua walaʻau kākou e pili ana kēia ma mua. Nā kānaka ʻōlelo Hawaiʻi, nā kānaka ʻaʻole i ʻōlelo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Akā, a, iā māua ʻo Jody e, e kūʻai, kūʻai ana kahi mea pā sēdē a, mai kēlā hale hale mele, ia, ua loaʻa kēia mau kanaka Niʻihau, kēia kanaka Niʻihau, manaʻo paha he kai, kaikunāne paha o ipo a i ʻole he hoahānau paha, pehea lā. Akā, aia nō ʻo ia e, e mea e uku nei no kāna mea pāleo. A ʻōlelo mai, ah, ʻo ʻoe, ʻAe, ʻo ʻoe ka mea ma ka pahu, ma kēlā TV, ma Mānoa, oh, ʻae, ʻae, a walaʻau māua, walaʻau liʻiliʻi akā yeah. kūpaianaha. Hele wau i ka ʻaina, uh, hale ʻaina liʻiliʻi ma Kaneohe kūʻai meaʻai no kuʻu ʻaina awakea. E ke kū nei wau, ʻoka wau kuʻu meaʻai, aia kēia wahine noho ana. Nānā pono ʻo ia iaʻu, Oh, ʻike wau iā ʻoe. So ʻano minoʻaka wau. Yeah. I hea? Oh, ʻo ʻoe ma ka kīwī, a? ʻAe. Because ʻike ʻo ia kuʻu uh, lole makiliki ia, kuʻu pālule makiliki. Yeah, ʻike wau iā ʻoe. Nā wā a pau. Nui nā poʻe kēia manawa, you know. Mm -hmm. And ʻakaʻaka wau kekahi, oh, aloha Tūtū, pehea ʻoe? Kekahi manawa, ʻōlelo ka, ʻōlelo uh, nā kānaka iā, iā mākou, uh, iā mākou nei, uh, ʻo pono e kau i ka lepe unuhi, mm. ka subtitles. Uh, you know, kahi manawa minoʻaka wale i kēlā manaʻo, akā, ʻaʻole hiki iā mākou ke hana. Mm, Inā hana mākou, Me he mea lā ke ʻōlelo nei kākou, ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi he mea hoʻonaninani wale nō. Mm, A ʻo ka poʻe makemake e mau, poʻe makemake maopopo, pono hiki ke heluhelu. Yeah, ʻōlelo lākou, oh, maikaʻi, but ʻaʻole mākou ʻike. ʻAʻole maopopo, ʻae. ʻAʻole maopopo mākou, hele kou, pehea kou walaʻau ʻana. ʻAʻole ʻike mākou ka ʻōlelo Hawaiʻi. Pēlā ka noʻonoʻo kekahi o koʻu mau hoa kekahi i hiki ʻole ke ʻōlelo Hawaiʻi ʻōlelo, ah, nānā mākou iā ʻoe, akā naʻe, oh, ʻaʻole hiki ke noʻonoʻo, akā, ke nānā aku mākou iā ʻoukou, ah, nui ka leʻaleʻa, ʻaka wale, a pēlā aku, a i ka kamaʻilio, i ka mea, i ka hana, ka hoʻomākaukau meaʻai he aha lā, Yeah. a noʻonoʻo lākou, oh, makemake au maopopo, akā, E like me ko i nei ʻōlelo, a, ʻaʻole hiki ke mea, ke hōʻike i kēlā, he aha ia? Lepe unuhi. Lepe unuhi, ia, ʻaʻole maikaʻi kēlā. ʻAʻole pono. Yeah. I koʻu noʻonoʻo, e like me ka, ua, ua hana wau i, i koʻu hele ʻana i ke kulanui, ua hana wau i, ma ka lekiō a hoʻokani mele a pēlā aku. A na kuʻu luna i ʻōlelo ma kēlā manawa, ʻōlelo ʻo ia, hoʻokani mākou i nā mele no nā kūpuna. No nā kūpuna kēia kahua lekiō. No laila, ʻaʻole ka... Kūpuna ko lākou hai ʻana iā ʻoe. Eh, no laila, ʻōlelo ʻo ia, ʻaʻole noʻonoʻo kākou i nā kānaka ʻē aʻe ma waho aku o nā kūpuna. So, ʻo ia paha kekahi o nā mea i paʻa i loko oʻu. I koʻu hana ʻana ma ʻaneʻi, no nā kūpuna, no nā mānaleo. A ʻoi aʻe paha ka maikaʻi o koʻu naʻau ke lohe aku i nā keiki e, e kelepona mai a walaʻau e like me ke keiki i kelepona nei ʻo Nāmaka. Maikaʻi kēlā, he mea ia e hoʻohauʻoli koʻu naʻau, no ka mea, hiki i nā keiki liʻiliʻi ke lohe, hiki i nā kūpuna ke lohe. Pehea nā mākua? Pehea nā mākua, pehea nā ʻōpio? Pehea nā ʻōpio, nā, nā, nā haumāna paha e aʻo nei i ka ʻōlelo a i ʻole nā haumāna kaiapuni. Kelepona mai, maikaʻi kēia. A kekahi o nā haumāna, noʻonoʻo lākou hiki ke ʻai kahi huāle a paʻa ka ʻōlelo iā lākou. Um, a, pono e hana i ka haʻawina pili home? Pono. Pono wau hoʻopaʻapaʻa? A, pono. ʻAe. Uh, maybe uh, aʻo au, ʻaʻole wau aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ah. No laila, ʻaʻole ʻoe makemake hana nui e loaʻa, yeah? Akā, inā makemake ʻoe paʻa ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko ou no ka walaʻau ʻana he aha lā nā hana like ʻole ma o ka ʻōlelo Hawaiʻi, pono ʻoe e hana i ka haʻawina a hoʻihoʻi mai i ka manawa kūpono. ʻO ia hoʻi. ʻAe. Yeah. A ia mau. ʻAʻohe ʻulu. ʻAʻohe ʻulu. E loaʻa i ka pōkole o ka lou. ʻAe. ʻAe. Akā, you know, haʻi wau i kaʻu poʻe haumāna, ʻokoʻa kēia ao. You know, he mea pōmaikaʻi ia inā hiki ke hele i nā wahi a pau i hiki ke lohe ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi. Akā, ʻokoʻa ka manawa, ʻaʻole like me ko kākou mau kūpuna i ko lākou wā, ʻoi aʻe paha ka nui o nā kānaka i hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi. I ko lākou wā ʻōpio, ʻoi aʻe ma mua, ma mua hoʻi o kēnā. Akā naʻe kēia mea, ʻo ka, ʻo ka mea nui, ʻoi aʻe ka maʻalahi e ʻōlelo Pelekāne. Pehea lā? ʻO ka mea nui, he aha kau, he aha kou makemake e hoʻomau i ka ʻōlelo Hawaiʻi mai nā wahi like ʻole, ʻaʻole i loko o ka papa. ʻO ia kahi mea maikaʻi, ʻo ia kahi mea, mea maikaʻi aʻe. ʻAʻole hiki iā kākou, ʻaʻole hiki iā kākou ke noʻonoʻo, oh, mālama ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi no ka papa ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, no mānaleo wale nō, no nā hana pili ana i ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. ʻAʻole lākou noʻonoʻo, hiki ke hele kahi ka hale kūʻai walaʻau like me yeah. ka hana uh, kēia lā. Kēia keiki kāne ma hana ʻo ia ma Daiei, Kailua. Mm. And ua lohe wau iā ia ʻōlelo Hawaiʻi ana. So huli mm. wau and ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe, ʻae. And then, oh, kēia manawa ʻike māua kahi i kahi. Aloha mai, pehea ʻoe? And, and nānā ka poʻe. Like me uh, ko kākou hoa ʻo Nicholas Schweitzer, uh, ka polopeka. Nā wahi a pau aʻu hele ai inā ʻike kaumaka māua, ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. Mea kupanaha, hele mākou i, uh, i kēlā hana Kelemania. Ma laila e pono ai e sprechen in Deutsch eia naʻe ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia. Pehea ʻoe? No laila, maikaʻi kēlā. Ke, ke nui nei, ke nui nei, akā. No, ke hoʻāʻo nei au e hōʻemi kēia manawa. I ka ʻōlelo. Holo, oh, holo Ka ʻōlelo. Yeah. Tā. Yeah. Ke hoʻāʻo nei. ʻAe, pololei. A uh, eia hou kekahi hauʻoli lā hānau iā ʻoe e Aunty Genoa. Oh, kahi mānaleo me kākou, 87, ua hiki aku ʻo ia ma 87. A ua, ua hoʻolaha wau i ka lā hānau hoʻokahi haneli no uh, Mrs. Uh, Holt, Venus Holt, no mm. Lānaʻi. ʻO ia paha kekahi o nā mānaleo hope loa no Lānaʻi. Uh, hauʻoli lā hānau iā ʻoe, hoʻokahi haneli o nā makahiki. Mm. A maikaʻi ʻoe, ʻo ia, inā hoʻokomo ʻia i loko o ke kaʻa, hiki iā ia ke kalaiwa. Iha, Me kēnā kona uh, ikaika. ʻO, ʻohana Gay Robinson ʻo ia. Mm. Oh, He kaikamahine uh, uh, mai ka ʻohana Gay o Lānaʻi. Mm. Ia ka male ʻo ia iā Holt, Venus Holt. Mm. Hele ʻo ia i ke kula Punahou. Uh, no laila, makemake wau kono iā ʻoe e Aunty Venus e hele mai walaʻau me kākou no Lānaʻi. ʻAʻohe hoʻokahi kanaka e hele mai i kēia polokalamu e walaʻau, e walaʻau no, no Lānaʻi. No laila, he kono kēia iā ʻoe e hele mai a, a walaʻau pili ana iā Lānaʻi. Mm. Uh, waiho aku nā, nā lā hānau o nā kūpuna. Uh, ʻAneʻane, puka ana ka CD a Aunty Keliʻi Chan. Oh, maikaʻi. Ma, Maikaʻi. manaʻolana mākou ma mua o ka palena pau o kēia makahiki. Maikaʻi. Wa, manawa kūpono no ka wā Kalikimaka. Maikaʻi kēnā. No laila, pehea lā? Maikaʻi. Ma ka Pōʻahā e hoʻopaʻa ana nā mea like ʻole. A... mākaukau paha no ka puka ʻana kēia sēdē. A ua ʻike wau iā Uncle Kawahi Cockett, maikaʻi ʻo ia. Aia nō koʻu tūtū ma Lunalilo Home kēia, kēia manawa, koʻu oh. kupuna wahine. A maikaʻi ʻo ia, akā ma Lunalilo Home, kona hoa lumi, he mānaleo ʻo Mrs. Mahi kona inoa, he hmm. mānaleo. A, no hea mai ʻo ia? Oh, poina Molokaʻi koʻu manaʻo. Oh. Mrs. Mahi, male ʻo ia iā Mahi. Uh, poina iaʻu. Kona inoa mua ʻo Gertrude. A, ʻo ia paha. Gertrude Mahi. ʻO, ʻaʻole wau ʻike. ʻAʻole wau ʻike. Um, ʻo Mister Aloi, mau nō ʻo ia, ʻike wau iā ia, holo ana, makemake ʻo ia holo waleʻao. Aloi. ʻO ia ka mea aʻu i ʻike ʻia i ko mākou hele ʻana e mea. ʻO ia kekahi. Hoʻonaninani. Kekahi o lākou. Mister Aloi holo ʻo ia me ka koʻokoʻo. Mister Young ua hala ʻo ia. Kēlā ʻelua mahina aku nei, Mister Young. Akā, loaʻa nō nā kūpuna ma laila. ʻO, ua lohe wau, aia ʻaʻole i hoʻi mai ʻo Auntie Nora Keahi Santos, ua loaʻa kahi pilikia i kona ola, ua hele ʻo ia i ka haukapila. ʻO ia ka mea hīmeni iā? Hīmeni ʻo ia. Yeah. Yeah. No laila, ma mua, a, aia ʻo, ʻo ia, ʻike mau wau iā Auntie Anna um, Machado Cazimero. Uh, ma laila ʻo ia, oh, hau, wahine hauʻoli, hoʻokani kīkā, ching, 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 maikaʻi. Akā, ʻike wau iā ia nehinei, a nīnau, Auntie, ma hea kou kīkā? A ma hea lā koʻu kīkā? Akā, maikaʻi, hauʻoli kēlā wahine, ʻo Mrs. Cazimero, makemake ʻo ia hoʻokani uh, kītā. No laila, loaʻa nō nā mānaleo ma Lunalilo Home a he, he kono kēia iā ʻoukou a pau kekahi e kōkua aku iā Lunalilo Home. You know, koʻu kupuna kāne. Oh my God. Helu ʻekahi ʻo ia ma ka hāʻawi kālā i kēia, i kēia, i kēia, nā, nā ʻano mea like ʻole, mm -hmm. American mm -hmm. Cancer Society, lung, mea, MDA, nā mea a pau, a hāʻawi ʻo ia ke kālā. Akā, noʻonoʻo wau e pili ana i nā charities o ka ʻōlelo Hawaiʻi a me nā charities Hawaiʻi. Mm -hmm. Ka ʻAha Pūnana Leo, 501c3, Lunalilo Home, ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi. Ua haʻi aku wau i koʻu kupuna kāne, e, hāʻawi i nā Hawaiʻi ke kālā inā makemake ʻoe hāʻawi. No laila, he mea kēia e noʻonoʻo aku ai. Hiki ke hōʻemi i ko ʻoukou ʻauhau ma ka hāʻawi ʻana i ke kālā iā Lunalilo Home, ʻAha Pūnana Leo, ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi, ke Kula o Kamehameha, nā hana like, ʻAha Pūnana Leo, ua haʻi wau iā? ʻAe. Nā hana like ʻole pili ana i nā mea Hawaiʻi. He nui, he mea kēia e noʻonoʻo aku ai e kōkua. A pēia pū me nā, me nā hale pule ʻōlelo Hawaiʻi kekahi. Ma Kauaʻi, ma Oʻahu nō, loaʻa. Hāʻawi aku ke kālā kēia mau mea e kōkua ai i nā Hawaiʻi. He mea nui. No Lunalilo Home, i kōkua. I kōkua na lākou. Loaʻa, you know, loaʻa nō kekahi kōkua a kahi kālā, ʻaʻole lawa kūpono. Pololei. Maikaʻi inā hiki ka poʻe, inā loaʻa ka lole, kahi lole ʻē aʻe, hiki ke hāʻawi aku iā Lunalilo Home. Mm. Uh, nui nā mea aʻu i ʻike aku ai, hele aku ʻo Uncle Roy Benham, hana pua. Mm -hmm. ʻEkolu manawa o ka pule i loaʻa kahi nani o kēlā wahi. Maikaʻi kēlā ʻano hana. Hiki iā ʻoukou ke hele kōkua i nā kūpuna ma laila. Yeah, ʻaʻole ke kālā wale nō ka mea kōkua. E like me kāu i ʻōlelo ai, ka lole, ke hele ʻoe kōkua, a he lilo ʻoe i lima kōkua, a inā loaʻa kahi mea lūʻau hoʻoulu kālā, hele ʻoe. Ianuali, a wahi a, wahi a Keahi, i kōkua na lākou ma ka lūʻau. Makemake i kahi kōkua, well, ua, ua noi mākou i nā, noi māua i nā haumāna e kōkua uh, ma Ianuali. Ma ka hopena o Ianuali loaʻa ka lūʻau, ka ʻaha, ʻahaʻaina nui no Lunalilo Home. Uh, uh, no laila, maikaʻi inā hiki ka poʻe a pau ke kūʻai kikiki. Aia nō nā hoʻolaha ma ka TV e hoʻolaha nei. Mm -hmm. uh, pono kākou e noʻonoʻo. Kahi manawa, maʻalahi ka hoʻopoina ʻana i nā eh, kūpuna. Waiho iā lākou. Yeah. Uh, kekahi o nā kūpuna ma laila, ʻaʻohe ʻohana. Yeah, aloha ʻino. Yeah. No laila, ua hiki mai nei kākou i ka palena pau o ka polokalamu o Novemapa. Kēia mahina aʻe ʻo Dekemapa, uh, aia ana kākou ma ʻaneʻi. Ianuali, ʻaʻole kākou ma ʻaneʻi. Mea maʻamau, hoʻoponopono lākou i kēia lumi nei, lumi mm. kahua. Mm. A i Pepeluali, Malaki, hele mai ana ka poʻe pili ana iā Lina Machado. No laila, mai poina, um, um, ma mua o ko kākou hoʻokuʻu ʻana e noi ana wau i ke Akua e kau i kona hoʻopōmaikaʻi ʻana ma luna o kākou. No laila, e hoʻonani kākou i ke Akua. Aloha iā ʻoe Iēhova ke Akua ka Makua o ko mākou Haku Iesū Kristo. Mahalo iā ʻoe ke Akua i kēia hoʻākoako ʻia ʻana mai o mākou nei, Kupuna McGuire nō hoʻi, me Kumu Mele, a me aʻu nō hoʻi, me nā limahana a pau o kēia kahua hoʻolele wikiō nei ʻo ʻŌlelo. Mahalo iā ʻoe ka poʻe i hoʻokumu kēia polokalamu a ʻAhahui Aloha Hawaii me nā lālā nō hoʻi. E ke Akua ke kau aʻe nei mākou i ke aloha i nā kūpuna lunalilo home me nā mānaleo i ʻō a i ʻaneʻi mai kahi pae a kahi pae o kēia honua. E ke Akua, hāʻawi aku nei mākou i ke aloha. Aloha pau mākou i nā mānaleo a me ka ʻohana o nā mānaleo i haʻalele iā mākou, kēlā mau ʻohana Niʻihau nō hoʻi. E ke Akua, nāu e mālama i ka pō o kou lima iā lākou. Ko, e ke Akua, kōkua aku a hoʻopakele hoʻi iā Mele me kāna poʻe haumāna e haʻalele ana iā mākou a no Waipiʻo kēia pule nei. A e ʻōlelo mai ʻoe ka Haku hoʻopakele hoʻi iā mākou, iā lākou i mai ka, you know, mai nā, nā hana hewa mai nā mokuāhana nō hoʻi ke Akua. Hoʻopōmaikaʻi hoʻi i kā mākou hana a pau loa. E ke Akua, mahalo aku nei mākou iā ʻoe i nā hana a pau i waiho ʻia maila i mua o mākou no ka pono o kā mākou hana nei me Mānaleo. Hoʻopōmaikaʻi hoʻi nā mānaleo a pau loa mai kahi pae a kahi pae o ka honua. No laila ke Akua, ke hoʻonani, hoʻomaikaʻi, a mililani aku nei mākou iā ʻoe, a ma o ko, ko ke ala o Kristo lā, kā mākou noi e hoʻopakele iā Kupuna i kona ala hele e iho aku i Aotearoa i no ʻelua pule, a me nā Hawaiʻi a me nā kānaka a pau e hele ana i Aotearoa no WIPCE. E ke Akua, hoʻopōmaikaʻi a hoʻihoʻi aku iā lākou a pau i ko lākou wahi kūpono i ka manawa kūpono e ʻae mai hoʻi iā mākou e komo pū aku i loko o kou malu. I loko o ka pōhai o nā ʻānela, kau ʻia ma luna ma lalo ma nā ʻaoʻao a pau, ʻo ʻoe pū me mākou. No laila, ke Akua, ke hoʻonani, hoʻomaikaʻi, Mililani aku nei mākou iā ʻoe kēia wā hoʻomaikaʻi, a ke hoʻomaikaʻi aku nei i nā mea a pau waiho maila iā mākou. Ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo kaʻu leo pule aʻo e kalokalo aʻe nei iā ʻoe. ʻĀmene. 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 Mahalo. Aloha nō. Aloha. Hui hou. Muliwai. Kāhea no ke wā. Papa o Lolena. Aina hau aku no a no a kana lau he neri to e loli. Nui nā inoa Nui. o nā poʻe hou aku nei. Nui nā poʻe hou ai no me ko lako ko pe la pe Kanake. Wale hou me ke kanake, wahi kaikamahine. So ʻai pakiko aku nei wau, kanake i ʻole kau. Maikaʻi nō wau. Pau ka haʻalele, ʻe? Ah, liʻiliʻi wale nō. ʻO Emma Keohokalole koʻu inoa. Aia au ma Kaneʻohe e noho nei. Ua noho au ma laila mai koʻu wā liʻiliʻi a hiki kēia manawa, kanaka, 88 makahiki. Tahiti pū nō me te aloha, aloha e.